CPIM tei kwbangma party ni yakarwi chini IPFT party o tini mo prothom bwkhago, tak puila bwkhago 110 family ni 420 voter tini IPFT dolo borok jogdan khlaikha. O jogdan khlaimani pandao norok phai sokphaimani bagwi norokno bo hambai. Borokno jotoni slai lamsogo jara tini jogdan khlainai rokno, join khlainai rokno. Chini IPFT ni adorsho Tipraland no je mannani muchungmani je tagit, erpore IPFT no ekmatro political party, je party bwskango dorjo rombwi suru theke tabuk jora chwng chengwi chini twrwk twrwk bwskango kwbangma dabi mannani bwkhak thang tongo. Norok nichoi khwnana Delhi o kwbangma durchap wnglai tongmani rok, Tripura Territorial Council rok hinwi choli tongmani rok, abo jottono IPFT ni 2017 o Boromura o je rasta roko khlaiwi Tripura rajyoni itihas ek toiri khlaimani phosol hisabe chwng abo BJP bai alliance wngmani bisingtwi kwbangma manwi manman thangwi tongo. Abo nugwi twrwk twrwk buji baikha chini bororok je ao IPFT no kaisa political party je discipline ni bisingtwi kuno walai suklai kuno corruption khlaiyani bisingtwi chwng agugwi tongo. Borok saimankha swkango kisitar neta chini IPFT ni jara dorjo kwrwi borok yakarwi thangkha, hai phano chwng jara dorjo khlai tong tongnai bororok chwng tini twrwk twrwk aguk manmani borok nugwi tongo. Borok bagwi borokno haino hai paiphlaiya hambai IPFT ni proti poito tonmani bagwi tini o jogdan o press meet ni bisingtwi ang obono jotto lukurokno ang koinani muchungo. Borsa narwkdi IPFT ni uporo, IPFT matro ekmatro political party, je political party Tiprasani bagwi kichu na kichu revive khe mankha hwnkhe abo IPFT no mannai, abo ang norokno guarantee ri saka takhuk tei bukhuk. Tipra Mothani bwswk nukhung rok phaikha? 110 family ni 420 voter o maximum no Tipra Mothani voter. Tini ni o jogdan sabha o joining program o ang General Secretary Swapan Debbarma IPFT. Chini logi tongo Vice President khoroknwi, borom gwnang ex MLA Dhirendra Debbarma mohodoy, tai kaisa Vice President, chini retired TCS officer, Sir Pradip Kumar Debbarma, tai chini central kwbangma netritwo.